Pihamo kadongan jumpa musia di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Ia renungan sadarion dibuat do sian buku renungan wasiat dohot judul Manggadis Hapor Siaon. Nama rojahan sian hatani debata ulaunya postel 10 sia ayat 20 lalu sahat 40 sada dohot pangodol hononna sian ulaunya postel 10 sia ayat 20 lalu songonoma di dok tisi. Alai ubege hatai gok rimas marohana sida jala gogoma di jujungkon nabalgado Artemis ni halak Efesus. Di bulan Agustus tahun 2020 di sada situs internet di surat dahlan iskado sada artikel taringot tu nama rujungolu sahalak padita dung jolomoding sahalak padita sainganna. Nina barita na sinura ni dahlan iskani ia na dua halak padita na modingi taga dingoluna takya mardomo. Say holan na marsual. Pola sahatu namar parkaro di pengadilan. Saling pecat, saling gugat di pengadilan, saling lapor tu polisi pola martau-tau. Dakolan nasida na dua dibaritai di dok saha do parsalisiani tuak kaya nakon nasida nama parsoalhon taringot tu aset gereja nama cebalga. Parsalisia di tonga-tonga ni lingkungan internal doho di duru ni Huriai memang say juk do masa di pardalanan ni Huria. Boi doi ala ni persoalan ni parhepengon ni Huria manang aka arta ni Huria dohot lan na asing. Di masa ni si Paulus di huta Efesus jongjong do sada kuil inganan parsobaon Artemus nama cetar barita. Di ingana parsobaon ni godang do ritual keagamaan mabain macai ribur inganani. Jala pahehehon ekonomi masyarakat, jala mangalehon godang parlabaan di kalangan masyarakat tertentu termasuk ma di sahalak namargoar Demetrius do hotorop akadonganna sitopa perak hati hai. Ido si bocirina ubay na dihasogohon halak si Paulus ala dirajumi nasida ajaran na binuan ni si Paulusi mabuan harugion di nasida. Ay gabi mangorui parlabaan di nasida do ajaran na binuan ni si Paulusi. Huria ni Tuhan digodangi nganan jok do parugamoon di gadis gabi parutungan. Tarlumobi man na boy rodoi sianak ka na manguluhon huriai. Di gadis ngolu parugamoon ni. Adong doi na patupahon di nabuni. Laos adong doi napatar mangulahon na songoni. Atong bohado ugamo dohot huriat tadi partikyanon. Amen. Songoni mahata ni debata renungan dihita sadarion. Unang lupa kadongan, like, subscribe, jala bagihon tuak kadongan. Alamakite, na dohot dohita mangurupi ulaon marbarita nauli, rap dohot YKB, Yayasan Komunikasi Bersama. Mauliate debata mga ramoti. Oras. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB. Dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.